Ania pay, bro, a problemam? Ania pay unay. Kuarta manen ti problemak, bro. Apay, bro? Ti adingko nga agbasbasa ti high school. Ket ti kunana, "Manong, iti classmate ko, gummatang ti kabbaro nga cellphone na. Inikkan ti panggatang ni nanangna ken tatangna, adda abroad," kunana. "Gummatang ti iPhone 13," kunana. "Ti iPhone 13, cash," kunana pay idi kaniak, a. Ket ti kunak, ay, kumayat ta adingko ta adda ni inang ken ni amangna ta abroad. Mamin-ano la kaniada, adda Amerika, kunak, ti classmate na, adda Amerika, naganakna. Yun, bro. Ket kunana met kaniak, "Agpaabakak ngarud, manong," kunana. "Madina, manong," kunana. "No agpaabakak," kunana, "maibabainka, manong," kunana. "Ket ammoda nga addaka Korea. Agpagatang met kenka," kunana. Ket kunak met, "Ay, ket kita met nagina ngarud adingko," kuna. "Ti kayatko, manong, daytoy mas ana," kunana, "mas high-tech manen, iPhone 14 kano." Apay unay ka. Di pay inaramid dayta, bro. Kunana, "Apay inaramid?" "Manong," kunana, "naka-ano kano, nakalistako, manong," kunana, "nagpa-reserve na ko," kunana. Ah, nakareserba. Nakareserbo na. "Apay, manong?" kuna. "90,000," kunana. Apay unay. Apay, 90,000, bro. 3 nga bulan dayta, bro, nga sahod mo. Isu ngarud, 3 nga bulan ka. Awan adingko, kuna. Kinungtannak ni adingko, a. Kunana ka, "Awan serserbim, manong," kunana. "Laglagka, manong, apay dinak ikkan," kunana, "anak mo, maabakakon," kunana, bro. "No dinak ikkan, manong, agsardengak nga agbasa," kunana. Kakapilitan na, bro. Nga umutangak manen, eh, agsardeng kano agbasa, bro, imbagana kaniak. Uray kitam, kunana, "Awan serserbim, manong," kunana. Ay, isu dayta problema, saman ti maysa. Ti maysa nga adingko. Tumawag la manen. Sakit ti ulo da, bro. Buong ti ulo dagiti adda ti Pilipinas. Tumawag. Ket ti kunana, "Manong," kunana man ti maysa. "Daytoy karrubatayo, madama ti patrabahona ti balayda. Padakkelenda kano ti kusinana, manong," kunana. "Mayat ta adingko, maragsakannak ta kasta ti obra dagita karrubatayo, ta agnam-ay met ti panagbiagda," kuna. Ammom man ti kunana, bro? "Paabak tayo ngarud," kunana manen, bro. Apay unay ti kaya, anak kayo mo kasaon adingko, kuna. "Paaramid tayo agbalay, manong, a. Pinatubtobko tay balaytayo," kunana, bro. "Pinatubtobna kano. Ti la kusina nabatin, manong," kunana. "Ana," kuna, "natubtoben, manong. Tummapokon," kunana, "ti balay." Tummapok kano, bro, isalas awanen, a. Ket ti kunana, "Mangitekkanto ti 3 nga milyon, manong, ti lawasna," kunana. Ket, "Apay," kuna, ket, "Awanen, manong, intedko ken engineer, rugianda, umaydanto alan ti bayadna," kunana, bro. Apay unay, isu nga kukulkulak dakayo. Diyos ko, isu nga, uray dakayo ta Pilipinas, a, dakayo. Fuera de los buenos. Pangngasiyo man, ta haankayo man agap-apal. Mangilalaemkayo, mangirurumengkayo. A, isano haandakayo nga pagbigyan dita Pilipinas, a. Dakam pay ti kagurayo. Dakam pay ti pagsasawanyo, agtinnag pay nga awan serserbimi. Isu nga, uray kitanyo, a. Uray kitanyo pay lang, dagiti ta Pilipinas, uray kitanyo, a.